ဒီနေ့ပတ္တတိတန်ဖိုးစဉ်အကြောင်းစပြီးတော့ဟောပါမယ် Today the Sayadaw will talk on Passaddhi, which is one factor of enlightenment. ပတ္တတိဆိုတာငြိမ်းအေးခြင်းသဘောပါပဲ Passaddhi is the Pali word which means cool calmness. ငြိမ်းတယ်ဆိုတာလဲလှုပ်ရှားမှုကင်းမှငြိမ်းတယ်အေးတယ်ဖြစ်နိုင်ပါတယ်လှုပ်ရှားမှုမကင်းလို့ရှိရင်မငြိမ်းမအေးနိုင်ပါဘူး Coolness and calmness of the mind can only occur when mental agitation or activity has been silenced. ဒီရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ကတော့ဥဒ္ဒကြပါပဲဥဒိစ္စကြောင့်ဖြစ်တဲ့အကုသိုလ်စိတ်ဟာအာယုတစ်ခုထဲမှာတည်ငြိမ်တာမရှိပါဘူးဘယ်အာယုမှသူအတည်တကျယူနိုင်တာရဲ့လို့မရှိပါဘူးအမြဲတမ်းလွတ်နေတာပါပဲသူကတော့ The opposite of this cool and calm state of mind is that of restlessness or dissipation of mind. ရေပြင်ဟာလေးကြောင့်အမြဲတမ်းလှုပ်ရှားပြီးတော့လှိုင်းထနေတယ်လို့ပါပဲဒီတော့ဥဒိစ္စကိုစိတ်ရဲ့လှိုင်းထမှုထနေတဲ့လှိုင်းလို့ဒီလိုပြန်လို့ရှိရင်မလွဲပါဘူး Restlessness or dissipation of the mind can perhaps be called the waves in the mind. For as you know, the ripples or waves that are created on the surface of water become apparent when wind is blowing. So too, the ripples or waves of the mind become apparent when restlessness occurs. သူ့ကြောင့်စိတ်ဟာမရမတည်ပဲနဲ့ခြားခြားလီးနေတာပဲဟိုသွားလိုက်ဒီသွားလိုက်ရောက်ရခတ်နေတာပဲငြိမ်တယ်လို့ကိုမရှိဘူး In such a state, the mind is not calm. It cannot stay still because it is dissipated. The mind is running here and there. တိုင်မှာထူထားတဲ့အလားဟာလေးလှုပ်တိုင်းသူကမငြိမ်မသက်နဲ့ဟိုပြေးလိုက်ဟိုကတ်လိုက်ဒီကတ်လိုက်မငြိမ်မသက်လို့ဖြစ်နေတယ်လို့ပါပဲ It can also be compared to a flag that has been hoisted up on a flagpole. It will not stay still, but will flap with the wind. တနည်းအားဖြင့်လည်းပဲပြာပုံပေါ်မှာကဲပြစ်ချလိုက်လို့ရှိရင်ပြာတွေဟာကဲအရှင်ကြောင့်ပြန်ဝဲပြီးတော့နေတယ်လို့ပါပဲဥဒိစ္စဖြစ်နေလို့ရှိရင်စိတ်တွေဟာပြာတွေလိုပဲလွတ်နေတာပဲသူကတော့အတည်တကျမရှိဘူး ပြာပုံလည်းပဲ ပြာဆိုတော့ S ပေါ့ပြာပုံ လေတိုက်တဲ့အခါမှာ ခဲပြစ်ချလိုက်တဲ့အခါကျတော့ခဲကြသွားတဲ့အခါကျတော့ပြာတွေလွတ်လာတယ်လို့ It can also be compared to how a heap of ashes becomes scattered when a piece of stone is thrown into it. ပဂတိပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စိတ်ဟာဆိုလို့ရှိရင်အများအားဖြင့်ဥဒိစ္စ
ဥဒိစ္စဝင်ရောက်နှိမ့်ဆက်မှုကြောင့်အာယုတစ်ခုထဲမှာတည်ငြိမ်မှုမရပဲဖြစ်နေပါတယ်တခါတခါတမာတိခေါ်တဲ့တရားတော်မှာဥဒိစ္စနဲ့တွဲရလို့ရှိရင်အဲ့ဒီတမာတိဟာအာယုတစ်ခုထဲမှာတည်ငြိမ်မှုမရပဲနဲ့ဥဒိစ္စအလိုလိုက်ရတာဒီအများကြီးရှိပါတယ် For most people, their states of mind their minds are in a state of agitation or dissipation. Their minds are not still. Their minds are running from one object to another, very scattered. If at times there is concentration, if this concentration becomes associated with that sort of restlessness, then you will become even worse. မိသားစုတူပေါင်းစုပြီးတော့နေရာမှာတူတယောက်လောက်ကစိတ်ဖောက်ပြန်ပြီးတော့မတည်မငြိမ်ဖြစ်လို့ရှိရင်ကျန်တဲ့မိသားစုဟာသူ့ရဲ့မတည်ငြိမ်တဲ့ဓာတ်တွေကုဆက်ပြီးတော့လှုပ်လှုပ်ရှားရှားဖြစ်နေတယ်လို့ပါပဲဒီလိုပါဥဒိစ္စနဲ့တွဲရတဲ့တရားတွေဟာပယ်တော့မှတည်ငြိမ်မှုမရှိပါဘူးအမြဲတမ်းရောက်ရခတ်နေတာပဲဒါကြောင့်လူတွေဟာချမ်းသာမှုချမ်းသာစိတ်မရနိုင်ပဲဖြစ်နေကြပါတယ် Just like if a member of a family becomes becomes unwell and becomes agitated, then the other members of the family too will be affected by his actions and his state of agitation. So too, if restlessness is present, it has a strong effect on simultaneously occurring mental states. As long as there is restlessness in the mind, it will not be possible for true happiness to be achieved. လူတူတယောက်ဟာစိတ်ကိုမနိုင်လို့ထင်တယ်လို့ပြုကျင်နိုင်ပြုပြောကျင်နိုင်ပြောအကြီးအကျယ်မှားပြီးမှငါမှားလိုက်လေချင်းစိတ်မထိန်နိုင်ပဲနဲ့ထင်ရည်လျှောက်ပြီးတော့လှုပ်ထင်ရည်လျှောက်ပြီးတော့ပြောမိတာပဲမှားမိတာပဲဆိုပြီးတော့နောက်ပိုင်းမှာပူပန်မှုတွေလည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုကုသခေါ်ပါတယ်နှုံဓာတ်ရတယ်လို့ခေါ်မှားလိုက်လေချင်းဆိုတာပေါ့လေနှုံဓာတ်ရတာအဲ့ဒါလိုဖြစ်နေလို့ရှိရင်လည်းစိတ်ကမငြိမ်သက်ပါဘူး At times, because of scatteredness of mind, one is unable to control oneself. One begins to do things according to one's whims and fancies, without properly thinking of whether it is a wholesome action, a skillful action, or otherwise. Sometimes because of such a unthinking mind, one may find oneself performing some very unskillful actions or saying some unskillful things. This can lead to remorse and self-judgment, can bring about a lot of agitation in the mind.
oh, I was wrong, I shouldn't have said that, I shouldn't have done that. If only I had thought about it before I did it. You begin to regret, and that too can be a cause of much agitation and suffering. When the mind is assaulted by such remorse and regret, it will not be possible to gain tranquility of mind. ပစ္စတိဆိုတာကအဲ့ဒီဥဒိကြကုတ်ကုတ်ကြရဲ့မရှိခြင်းပါပဲအဲ့ဒါတွေကင်းခြင်းပါပဲ So when we talk about tranquility, cool calmness, we mean the absence of these two mental states, dissipation and remorse. အများစုဖြစ်တဲ့လူတွေဟာအကြောင်းအမျိုးမျိုးကြောင့်အဲ့ဒီလိုဥဒိကြကုတ်ကုတ်စကြောင့်စိတ်တွေမငြိမ်မသက်ဖြစ်တော့ညီတဲ့အောင်လှုပ်တဲ့နီးမှမသိကြပဲဖြစ်နေတော့သူတို့စိတ်ငြိမ်စေးတွေအုံနှောင်ငြိမ်စေးတွေပြီးတော့အိတ်ဆေးတွေဒီလိုစားကြပါတယ်ဒါလည်းပဲတပွဲတို့ပါပဲဘာမှသိမထူးလာပါဘူးအခုပစ္စတိဆိုတာကအဲ့ဒီစိတ်ငြိမ်စေးအုံနှောင်ငြိမ်စေးတွေအစာပေါင်းများစွာစွမ်းရည်တတ္တိတွေရှိပါတယ် These days, there are many cases of people who find themselves in a sorry state. Their minds are scattered and dissipated, and they have a lot of worries, regrets, and remorse. When assaulted by such negative and very agitative mental states, they seek for ways of escape, and not finding the right way, they resort to tranquilizers and sleeping pills and other drugs to try to calm their minds. Sayadaw says that this is such a big pity. If one really knows the way to tranquility and peace, one need not have to depend on any drugs at all. In fact, if you're able to follow the right path of practice, the tranquility and calmness that you can gain through that practice far surpasses the calmness that can be gained through drugs. ကိုခေတချို့လူငယ်လူရွယ်တွေဟာငကိုကနီးမှန်တဲ့စိတ်ငြိမ်မှုကိုမသိခဲ့တော့စိတ်ငြိမ်တဲ့နီးမသိခဲ့တော့အလေးလာမရှိခဲ့တော့ထင်ရာတွေသူတို့ပြုကျင့်ကြပါတယ်နံပါတ်4တို့ပတရိန်တို့စသည်ပေါ့လေအဲ့ဒါတွေစလိုက်လို့ရှိရင်သူတို့က feeling ကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါကိုလက်မလွတ်ချင်ကြဘူးကဘာကျော်ဖြစ်တဲ့အမေရိကအကြီးတဲ့လူကြီးဘုန်းကြီးစာဖတ်ဖူးပါတယ်ဟိုဝဟူဆိုတာပါဆိုတာဘီလီယံနာကြီးပဲတစ်ချိန်မှသူဒဏ်ရာနာရဖြစ်လို့စိတ်သက်သာရအောင်ဆိုပြီးတော့စိတ်ပညာနည်းရအဲ့ဒီပတရိနေပေးထားတော့စွဲပြီးတော့နောက်ဆုံးဘဝတုံးတဲ့အထိရောက်သွားတာတရှိပါတယ်ဓမ္မဒီတော့နီးမမှန်တဲ့အေးချမ်းမှုတွေသူတို့ယူကြလို့ဘဝတုံးတဲ့အထိဖြစ်ကြတာတွေလောကမှာတာရကတွေအများကြီးပါပဲလူနာမည်ဘယ်လိုလဲဘာလဲဟိုဝဟူဆိုတာပါဆိုလားတယောက်လောက်သမညာပြလိုက်ရပါအဲ့နော်အဲ့ဒီဆေးတယ်ပါပဲဘယ်တရင်ဘယ်တရင်မကြောက်ဘိန်းထဲပဲစိတ်ငြိမ်စေပေါ့အနာသက်သာစေတဲ့ဆေးသုံးတာမရအဲ့ဒါစွဲပြီးတော့ပါတော့ This is especially perhaps true of young people. Young people are very prone to experimentation. They may have gone through certain periods in their lives where they've experienced
great agitation, and as a convenient way of getting over their depressions, so to speak, they rather their agitations, they resort to many sorts of drugs. Sayadaw mentioned some, like number 4 and Betherine. I don't know what that is. Is that right? Is there such a thing? Some stimulants. Can be. Supposed to be a tranquilizer though. Anyway, Sayadaw has heard about or read about how such young people at first may try to experiment with such drugs just out of kicks, just for the kicks. And they may find it so enjoyable, they get so high that they can get stuck to it, addicted to drugs. He's also read of a well-known figure in America. Seems like he was a multimillionaire who resorted to drugs on one occasion because he had some great mental suffering. He took so much drugs, it seems that finally his mind became so numb due to this overuse of drugs. ဒီနည်းကိုသိထားလို့ရှိရင်သိထားတဲ့အတိုင်းအသုံးချလို့ရှိရင်ဒီပဿတိဟာစိတ်အထူးငြိမ်စေတယ်ဆိုတာပဲငြိမ်းချမ်းမှုရနိုင်တယ်ဆိုတာပါလေကောင်းသိထားတယ်နိဗ္ဗာန်မရသေးသည့်တရားအောင်တော့မှတန်ရှင်းတဲ့ငြိမ်းချမ်းမှုလေးတွေထိုက်တဲ့လောက်ရနိုင်ဖို့ရရှိပါတယ် If one is aware of the right path of practice that will bring about a true sort of tranquility, then one need not have to rely on drugs, on external substances. Walking the path which is correct and straight, one can experience this tranquility of mind during the course of practice. Of course, the goal may be higher than that, but nevertheless, even though the goal may still yet be attained, you can still have the opportunity to experience tranquility as you make progress in your meditation. အဲဒီပဿတိသဘောစဉ်ရဲ့လက္ခဏာရတ္တပိစုပ္ပထာကျမ်းဂန်မြတ်ဒီလိုပြထားပါတယ်ကာယจิตဥပသမလက္ခဏာပဿတိပဿတိပတ္တိဒီကာယจิตဥပသမလက္ခဏာကိုယ်စိတ်ကြောင်းကြပူပင်ပြန့်လွင့်မှုတွေကိုငြိမ်းလက္ခဏာရှိ၏တဲ့ဒီလိုဆိုပါတယ်ငြိမ်းတယ်အေးတယ်ပေါ့လေအဲဒီလိုပြထားပါတယ် The commentaries tell us that this factor of enlightenment called tranquility has the characteristic of calming the body and mind, which means that it is able to silence
tranquilize agitation of mind and body. จิตตรถะနိမတ္တနာရစာတဲ့จิตตရထဆိုတာစိတ်ရဲ့ပူခြင်းစိတ်အပူပေါ့ဩဒိကြတွေဝင်လို့စိတ်တွေမငြိမ်မသက်ဖြစ်ပြီးတော့ပူတာမှားခဲ့ပြီလို့နှုံရရပြီးတော့ပူတာခြားခြားလောဘဒေါသအစရှိတဲ့အပူတွေပေါ့လေဒီမှာအပူတွေအဲ့ဒါကိုจิตတရထလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီစိတ်ရဲ့ပူလောင်မှုတွေကိုသူကနှိမ်နှင်းတယ်နှိမ်နှင်းပေးတယ်ဒီမှာဒါပစ္စတိရဲ့ကိစ္စပါပဲအခုဘိနှိမ်နှင်းရေးတို့ဘာတို့ညာတို့ဆိုတာပေါ့လေဘိဝုထုတွေပပြောက်လုပ်မဲ့အစားလူတွေဒီအေးချမ်းတဲ့တရားလေးအရင်ရအောင်လုပ်ထားလို့ရှိရင်ဘိအထုနှိမ်နှင်းမှုတော့မလိုတော့ပါဘူးจิตตรถะနိမတ္တနာရသနိမတ္တနာဆိုတာနှိမ်တာပေါ့လေဖိနှိပ်တာပပြောက်အောင်လုပ်တာပါနိကုတ္တလည်းခေါ်ပါတယ် Its function is to extract or suppress the heat of the mind that has been brought about by restlessness, dissipation, or remorse. When the mind is assaulted by such mental states of restlessness and remorse, it becomes very hot, as though it's on fire. This tranquility of mind is able to extinguish that heat, that fire, and replace it by its characteristic of coolness and peace. Kaya Chaitana Apripanana Siddhi Bhava Pisupatthana လို့ဆိုထားတယ်ပัจจุပဋ္ဌာနာကိုယ်စိတ်တို့မလွန်ခြင်းမလှုပ်ခြင်းမလှုပ်ခြင်းလှုပ်မှုကင်းတယ်လို့ကင်းတဲ့တရားပဲလို့ယောဂီရဲ့ဉာဏ်နဲ့မှထင်လာတတ်ပါတယ်ဒီပစ္စတိတွေစိတ်အစဉ်ဝင်လာလို့ရှိရင်ပထမဆုံးစိတ်မလှုပ်ရှားတော့ဘူးငြိမ်ပြီစိတ်မငြိမ်လို့ရှိရင်ရုပ်လည်းငြိမ်တာပဲရုပ်လည်းငြိမ်တော့တာမငြိမ်ဘူးစိတ်ငြိမ်လို့ရှိရင်ရုပ်ပါတစ်ခါလည်းငြိမ်ကျသွားတာပဲကိုယ်မူရလည်းပဲငြိမ်ငြိမ်သက်သက်နှုတ်မူရလည်းပဲငြိမ်ငြိမ်သက်သက်အိန္ဒိကိုရလို့အဲ့ဒီလိုကိုဖြစ်လာတာတမဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ခုနလှုပ်ရှားစေတတ်တဲ့ဥဒိစ္စတို့ကုက္ကုစ္စတို့အခြားစိတ်ကိုလှုပ်ရှားစေတတ်တဲ့ကိလေသာတွေကင်းသွားတော့ကိုယ်ရောစိတ်ပါထူးထူးခြားခြားကြီးကိုခါတယ်မလှုပ်ရှားပဲနဲ့ငြိမ်သက်လာတာလေးပေါ့တည်ငြိမ်သက်တဲ့တရားပဲသိကောင်းတဲ့တရားပဲဆိုတော့ယောဂီဉာဏ်နဲ့မှဒီလိုထင်လာတယ်Its manifestation is non-agitation of body and mind. This becomes very obvious because the yogi can experience for himself how this state of mind brings about great calmness and tranquility, both mentally and physically. When the mind is filled with restlessness and remorse, one becomes very agitated. One becomes very nervous. The body starts to twitch and is unable to stay still.
there's always an urge to want to move, to want to do something. And the mind, of course, since it is restless, is unable to stay still, is running here and there, darting back and forth. But when tranquility is present, all these activities are absent. So the yogi can certainly realize how still and calm the body is. Movements become really very gentle and smooth and very graceful, and there's hardly any flutter of movement when you're sitting. And so is the mind. No ripples in the mind, but just a very smooth and calm state. Vipassana sura leve amangaro niti ayamu piti deဖြစ်လာလို့ရှိရင်အလိုလိုပဲကိုယ်ရောစိတ်ပါအေးချမ်းမှုလေးတွေဖြစ်လာတော့တာပါပဲ In fact, this passaddhi or tranquility is a natural result that comes in the wake of rapture. After rapture has arisen, it will invariably be followed by this tranquility of mind. အထူးအားဖြင့်ပီတိ၅မျိုးတွေကဖရဏပီတိခေါ်တဲ့တကူလုံးစိတ်ပြီးတော့ပြန့်ပြီးတော့ဖရဏပီတိတွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်မလှုပ်ချင်တော့ဘူးစိတ်လည်းပဲလှုပ်ရှားမှာကိုမကြိုက်နိုင်တော့ဘူးကိုယ်လည်းပဲမလှုပ်ချင်တော့ဘူးထိုင်တော့မှမဖြစ်ချင်တော့အဲ့ဒီလိုကိုဖြစ်သွားတာအဲ့ဒီခါကျတော့စေရောကိုရောအထူးငြိမ့်အေးတဲ့သဘောလေးတွေအမှန်ထင်ရှားပါတယ်ဒီငြိမ့်အေးတဲ့သဘောလေးလည်းယောဂီကသိတဲ့သဘောကျနေတာSayadaw talked about the 5 types of rapture yesterday, and tranquility can become very predominant, especially when the strongest sort of rapture, strongest type of rapture arises, which is pervasive rapture, which fills the whole body. And at that time, one becomes so filled with joy that there is a unwillingness to want to move the body at all, not to mention to disturb the stillness of the mind. ဘုန်းကြီးတို့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားဖြစ်ပြီးဒီဗုဒ္ဓဂယာမှာ9 ရက် 9 လီသတင်းသုံးတယ်အဲ့ဒီတည်းကအနိမိစ္ဆသတ္တဟဆိုတာရှိပါတယ်အနိမိစ္ဆသတ္တဟဆိုတာအရတ္တပညာနဲ့တပ္ပယိတဉာဏ်တော်ကြီးရရှိရာဖြစ်တဲ့နေရာပေါ့လေပလင်ကိုမပိတ်သောမျက်စိဖြင့်9 ရက်လုံးလုံးကြည့်နေတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီအချက်ကလေးမှာပြထားတာရှိတယ်တက်မဲ့မျက်စိမပိတ်ဖဲနဲ့အတင်းစွတ်ဖွင့်ပြီးတော့ကြည့်နေတာမျိုးမဟုတ်ဘူးမြတ်စွာဘုရားမှာလေးမဲ့လေးဖို့တခါတည်းတရားထုဆက်ရသွားတော့ဓမ္မပီတိဆိုတာပေါ့လေတရားနဲ့စတဲ့ပီတိတွေကအလှိုင်းကြီးဖြစ်တာသိအားရဓမ္မပီတိတွေဖြစ်သွားတော့အေးချမ်းမှုအလိုလိုရသွားတာအလိုလိုရသွားတယ်ဒီဓမ္မပီတိတွေဒီကိုယ်လုံးစိတ်ဖြာပြီးတော့မြစ်ခွန်တော်ဟာပိတ်လို့မရတော့ဘူးတဲ့တခါတည်းတော့ပွင့်နေတာတိတ်ထူးကြတယ်အခုကာလရှုယောဂီတွေဒီပိဋိပတ်တိအပိုင်းရောက်သွားရင်မြစ်ခွန်ဟာပွင့်သွားတယ်ဖြက်ကလေးပွင့်သွားတယ်ပြန်မိတ်လိုက်ဖြက်ကလေးပွင့်လိုက်ပြန်မိတ်လိုက်ဖြက်ကလေးပွင့်လိုက်
တချို့ယောဂီများဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုခဏခဏပိတ်ကြည့်ဖွင့်ကြည့်လုပ်နေရတော့အာမထုပါဘူးဆိုပြီးတော့ဒီတိုင်းဖွင့်ရတာမှတ်နေရတာရှိတယ်အဲ့ဒါတရားပီတိပြန့်နှံ့မှုကြောင့်မျက်ခုံဟာပိတ်လို့မရဘဲနဲ့ဒီတိုင်းပဲပွင့်နေတာလေးရှိတယ်ဘုရားမှာဆိုရင်တော့ဘယ်လောက်ထူးကြမလဲဆိုတာကြည့်ပေါ့ခုနရခုနလီငြိမ်းပြီးတော့နေတာကမျက်စိကငြိမ်းနေတာစိတ်ကငြိမ်းပြီးတော့ကြည့်နေအဲ့ဒီခါမှာသူဓမ္မဘောဝင်စားငြိမ်းနေတာပါပဲတရားတော်နဲ့ကြည်နေတာဓမ္မဘောလည်းဝင်လိုက်ဝင်နေတော့ရိုးရိုးစေရဖြစ်လိုက်ပေါ့ It is said that when the Buddha became enlightened, he spent the first 49 days enjoying the fruit of his enlightenment. He maintained respective postures for 7 days each at 7 respective places. He was enjoying the fruits of enlightenment by going in and out of fruition attainments. It is said that during that time, his eyes were open. His eyes were not closed. Well, it is not that the Buddha deliberately opened his eyes, but it is because of this Dhamma piti, or Dhamma rapture, that sense of great satisfaction which pervaded his whole body for that whole length of time. As by virtue of the strength of this pervasive rapture and satisfaction, the eyelids could not close. They just remained half opened or opened. And thus he remained in that state for 49 days, enjoying, or rather experiencing the joy and satisfaction of enlightenment. Although not to this extent, some yogis here may perhaps have experienced glimpses of such Dhamma rapture. Sometimes when this pervasive rapture or joy arises, you may find your eyelids suddenly open without really, deliberately opening it, without intentionally doing it. You find that suddenly your eyelids are open, and so you close it, and after a while it opens again, and you try to close it, and after a few times, it keeps on opening, and you might just, decide, oh well, just let it be. And there's some yogis who could just, continue their practice by with their eyes open, not because they want to do it deliberately, but because it's a spontaneous occurrence due to the presence of pervasive rapture. If you have such experiences, then perhaps you can really appreciate how far more greater the power of Dhamma rapture is in the Buddha. ပစ္စတိရဲ့စွမ်းရည်တတ္တိတွေပြောနေလို့ရှိရင်တော့ဂုဏ်နေဖို့ရမရှိပါဘူးဒီတော့ဒီမှာပဲဖြတ်ထားပြီးတော့ဆက်ပြီးတော့ပြောပြရစီတော့အဲ့ဒီပစ္စတိဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းကတော့မြတ်စွာဘုရားအလိုတော်ကြဆိုရင်တော့လွယ်လွယ်လေးပါပဲအဲ့ဒီကိုယ်ရဲ့စိတ်ပါအေးချမ်းဖို့ရာအတွက်
ကုသိုလ်စိတ်တွေပေါ့လေသူအပြင်ကုလဘာဝနာစိတ်တွေဆက်ခါဖြစ်အောင်နှလုံးသွင်းနေခြင်းနှလုံးသွင်းလို့နည်းနည်းလေးကိုယ်စုအေးချမ်းမှုကအစပေါ့လေအစစ်ဖြစ်သွားတဲ့ပဿတိလေးတွေဟာအခုပဿတိစံဘောခြင်းဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းပါပဲ So this little examples would be quite sufficient to illustrate this particular factor of enlightenment. Of course, there is a lot more to say, but we don't really have the time. As to the causes or the ways to arouse rapture, according to the Buddha, there is only one way, which is wise attention. Wise attention made to try to think wholesome thoughts or to activate wholesome mental states, especially meditative mental states, so that the tranquility and rapture, so that the rapture and tranquility can arise. So this is the one way of arousing tranquility, which the Buddha himself suggested. အထက်ကရာမှာတော့အဒီပစ္စတိစံဘောခြင်းဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်း9မျိုးပြထားပါတယ် The commentators, however, point out 7 ways. This time is really 7. 7 ways of arousing tranquility. ပထမအဲ့ဒီ9မျိုးတည်းကပထမဆုံးအကြောင်းကတော့ပဏိတဘောဇနစေဝနတာတဲ့အာဟာရပြေဝတင့်မြတ်တဲ့စားစာကိုမြှဝဲခြင်းစားသုံးရခြင်းတဲ့စားစာအရေးကြီးပါတယ်မတင့်မြတ်တဲ့စားအာဟာရမပြည့်တဲ့စားစားပြီးတော့အထုရရင်ကိုယ်ရင်ကမတောင့်တင်းတော့ပဲစိတ်ငြိမ်မှုရနိုင်ပါမလဲပဿတိမရနိုင်ဘူးဒီတော့တင့်မြတ်တာလည်းဖြစ်ရမယ်အာဟာရပြည့်တဲ့အစာလည်းဖြစ်ရမယ်သိအရေးကြီးတယ်တွေဟာ The first factor is suitable and nutritious food. You can see that food is very important. If food is not nutritious enough, then you cannot get enough bodily strength to make progress in meditation. Not only must the food be nutritious, but it must also be suitable. အဲ့လိုတင့်မြတ်တဲ့အစာစားရမှာပထမဆုံးမိမိတို့စားခဲ့တဲ့အစာအစာနဲ့အခြေခံတဲ့ဟာနဲ့ညှိနှိုင်းမှုလိုပါတယ်တချို့ကတက်လို့စားတဲ့အလေးဟာမိဘကစပြီးတော့ဆင်းသက်နေတော့အလိုပဲမိဘသွေးကတက်လို့တက်ပါလာတယ်သူကနဲ့သူနေရာကျချို့အသားငါစားလို့စားပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်တိဆောက်ထားတယ်ပေါ့အသားငါတွေနဲ့တိဆောက်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့သားငါစားမှသူခန္ဓာကိုယ်မှာအစဉ်ပြေတာလေးတွေရှိပါတယ်ထင်ရှားတဲ့ဥပမာတစ်ခုပြောရလို့ရှိရင် gas နဲ့မောင်းနိုင်တဲ့ကာထုတ်လုပ်လိုက်တာ gas ထဲမှာပဲရတာပဲဒီဇယ်ဝိုင်သွားဒီဇယ်သွားထည့်လို့မရဘူးဒီဇယ်နဲ့မောင်းနိုင်တဲ့ကာ gas သွားထည့်ပြီးတော့မောင်းလို့မရဘူးသူကနဲ့သူပဲစက်ရုံကထုတ်လုပ်လိုက်တာသူစီထည့်ပြီးတော့မောင်းမှဒီကားဟာလှုပ်ရှားနိုင်တယ်စက်နိုးနိုင်တယ်ဒီမှာအဲ့ဒါလေးတွေကြည့်ရပါအခြေခံကြည့်ရပါတယ် In connection with suitability, it might perhaps be good to
bear in mind the conditioning of a certain person's diet, or rather to bear in mind the normal diet of a yogi. There are some people who are vegetarians since a very long time. They may have been vegetarians ever since they were born because their parents were vegetarians. As a result, their bodies are conditioned to work very well if they have vegetarian food. On the other hand, there may be others who have been living on a non-vegetarian diet. They take various sorts of meats. And for such people, if they certainly have to take a vegetarian diet, it may cause certain upheavals in their digestive system. They might not be able to get enough strength from that sort of diet to propel the body, so to speak. An example is that you can see an example in the case of automobiles. There are some automobiles which run on diesel and some on gas, on petrol. You try to put in petrol into a vehicle that needs diesel, or vice versa, then you will find that they will not be able to work. ကောင်းဖို့ပြောတာမဟုတ်ပါဘူးတင့်မြတ်တာအာဟာရပြည့်တင်တာဒါကိုပြောတာပါ Sayadaw is not talking about good or delicious food. He's talking about suitable and nutritious food. ဒီနေရာဌာနမှာဘုရားလက်ထက်တော်ကာလကနာတမေဝိသခါတို့သာသနာကြီးမြောက်ပုံနီးလေးပေါ့လေအဲ့ဒါလေးခိုးတင်ပါတယ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးနှစ်ဦးဟာဒီလိုကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုရမှာဆိုရင်သူတို့မပါတဲ့ပွဲမရှိသလောက်ပဲဘာဖြစ်လို့သူတို့ဟာကုသိုလ်ကောင်းမှုကိစ္စတွေမှာပါဝင်ရတယ်လို့သူတို့မပါတဲ့ပွဲဟာဘာဖြစ်လို့မစီကားရတယ်လို့ဆိုတော့သူတို့ဟာဘိက္ခုယောဂီတွေရဲ့လူလားချက်ကိုလည်းရုကြည့်ကိုလည်းပဲသိနားလေတယ်သူတို့နဲ့တင့်တော်ချက်လည်းပဲနားလေတယ်လူရာကိုလည်းပဲနားလည်ပြီးတော့ဖြည့်တယ်တင့်တာကိုလည်းပဲနားလည်ပြီးတော့ဖြည့်တယ်လူလည်းလူရမယ်တင်လည်းတင်ရမယ်အဲ့ဒီနှစ်ချက်ကင်ထားတာအဲ့ဒီနှစ်ချက်ကင်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်တော့ဘိက္ခုဆိုင်ရာကယောဂီဆိုင်ရာကစိတ်တိုင်းကြဖြစ်တာကြီးပဲတဲ့အဲ့ဒီနှစ်ချက်နားလည်ဖို့သိအရေးကြီးပါတယ် We might perhaps be able to draw a good lesson from the activities of Paṇḍitā and Visakha, two prominent lay people during the Buddha's time. Visakha, the merchant, Paṇḍitā, the rich merchant, and Visakha, a lay woman, were leaders in any sort of religious occasions, especially charitable occasions. They were the organizers. It seems that if any of these two were not included in the organization of any sort of
religious activity, then very little success would be obtained. And almost all successful religious occasions managed by them were managed by them. The reason was that both of them held two important principles when they executed their responsibilities of managing such religious occasions. The first principle was that of necessity, and the second of suitability. They always took the trouble to ask or to find out what was needed by the bhikkhus or the yogis who were invited for dana. They also found out what was suitable so that whenever they helped in any occasions of giving dana, the needs of the bhikkhus or yogis were always met. Not only did they get what they needed, but they also got what was suitable. ဒီချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောစရာတွေကတော့တော်တော်များများရှိပါတယ်။ဒါပေမဲ့လို့အပြည့်မပြောနိုင်တော့ပါဘူး။တိတာယုံမျှပဲပြောပြရစီတော့ Sayadaw can go into detail with regard to this matter, but again, as we don't have much time, this will be sufficient. ကိုယ်ရွေးပဲစဉ်းစားကြည့်ကြပေါ့။တစ်ခါမှာကိုယ်နဲ့တင့်မြတ်တဲ့အစာလေးအားရှိတဲ့အစာလေးကိုလိုတဲ့အစာလေးများစားပြီးရင်စိတ်ရဲ့ငြိမ်သက်မှုဘယ်လိုနေသလဲတရားထုတ်ရတာလည်းဘယ်လိုနေသလဲဆိုတာပေါ့လေစဉ်းစားကြည့်ဖို့ပါပဲ Maybe you can do some reflection on your own experience. Have you ever experienced instances where you have had the opportunity to eat the food that you need, that you long for, and which is also suitable, so that after eating that you find a tremendous improvement in your meditation, how your mind became calm and concentrated. တင့်မြတ်တဲ့အစာလည်းမရဘူးကိုလိုတဲ့အစာလည်းမရဘူးဆိုရင်အားထုတ်လို့ကိုဖြောင်းငိုးမဖြောင်းဘူးအစာစီပဲရောက်နေတာပဲဒီမှာပါလေးရချင်တာညာလေးရချင်တာဖြစ်နေတာ If on the other hand you don't get what you want or what is suitable, then you can be invaded by a lot of thoughts centering on food in your meditation. Instead of being mindful, you'll start to think of, oh, well, it'd be nice if I can have this, and it'll be good if I can have that, and so forth. ပြီးတော့ဒုတိယအကြောင်းကတော့ဥတုစုခဇီဝနတာတဲ့မိမိနဲ့တင့်လျော်တဲ့ချမ်းသာကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့ပူအေးဥတုပေါ့လေဒါကတော့ဉာဏ်ရှင်းပြီးတော့လုပ်လို့ရပါတယ်တချို့အေးနဲ့မတည့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ချမ်းအေးနေလို့ကြီးစိတ်မငြိမ်ဘူးအေးချမ်းမှုမရဘူးစိတ်ရဲ့အေးချမ်းမှုဘယ်နည်းမှမဖြစ်နိုင်ဘူးအပူအိုက်မကြိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအပူအိုက်နဲ့တွေ့နေလို့ရှိရင်စိတ်ကမအေးချမ်းဘူးဒီတော့အပူအေးမျှတတဲ့နေရာဌာနသို့မဟုတ်အပူအေးမျှတမှုကိုဒါကြည့်ပြီးတော့စီမံရပါတယ်ဒါကတော့သိမခဲရမအောင်
So America ma emana chai de kha tia thuk ya da tait do ma thi da ma hout la ma kaung la bu. The second way to arouse this tranquility of mind is to meditate in an environment which has a good weather. Good weather here refers to weather that is suitable to the individual. Well, some people have certain preferences for weather. But whatever it is, nowadays we can adapt ourselves to the environment, even though the natural weather may not be something quite suitable to us. If it's a bit warm, you can turn on the fan or wear light clothing, and if it's cold, then you can turn on the heat or wear warmer clothing and so forth. So the point is to adapt yourself to the environment so that you can find it comfortable and convenient to meditate. In America, however, at times the weather may be pretty cold, which might not be very suitable for meditation. ပြီးတော့တတိယအကြောင်းကတော့ဣရိယာပထသုခဝိစေဝနတာတဲ့မိမိနဲ့တင့်မြတ်တဲ့တွားရထိုင်လျော်အရိယာပုဂ္ဂိုလ်ချမ်းသာစီနိုင်တဲ့အရိယာပုဂ္ဂိုလ်အဲ့ဒါလိုထားပြီးတော့အထောက်ရမယ်တဲ့ချမ်းသာစီနိုင်တဲ့အရိယာပုဂ္ဂိုလ်ကတော့မြတ်စွာဘုရားတကယ်အထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်ထိုင်အထုတ်တာနဲ့ဉာဏ်လျှောက်အထုတ်တာပထမဆုံးပြပါတယ်ဒါအကောင်းဆုံးပါပဲဒီမှာ And the next way to arouse tranquility is making use of a comfortable posture, adopting a comfortable posture. Well, for those of us who practice according to the Buddha's teaching, we start off by sitting and walking. These are the two best postures for beginners. အေးရဘောလှဲပြီးတော့အထုတ်တာတို့ကလေးထိုင်းနဲ့မှီပြီးတော့တက်တောင့်တက်တာအထုတ်တာတို့ကတော့သူကကိုယ်ထိန်းထားရတဲ့ကြောင်းကြကမရှိတော့အများကြီးတက်တာနေတာပဲအများကြီးတက်တာနေတော့လှဲအထုတ်လို့ရှိရင်မကြခင်ပဲညင်ယုံနေမဟုတ်ငြိမ့်သွားတယ်အိတ်ကိုပျော်သွားတာပဲကလေးထိုင်းအမိနဲ့အထုတ်တယ်ဆိုတော့လည်းမှီထားရတာဖြစ်တော့သိတက်တာနေတာပဲတက်တာနေတော့မကြခင်ပဲစိတ်ကငြိမ်ပြီးတော့ကြာတော့အဲ့ဒီပေါ်မှာပဲငိုက်သွားတာဒီအိပ်ပျော်သွားတာဒီတစ်ခါတစ်ခါမှခေါ်နဲ့ဟောက်နေတဲ့အတန်ဒီတော့မှဒါဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတွေကကိုယ့်အတွက်လည်းပဲတိတ်ကျေးဇူးမရှိလောက်ဘူးသူများအတွက်လည်းပဲအနှောက်အယှက်ဖြစ်တာပါဒါပေမဲ့လို့မကြမ်းပါလို့ရှိရင်တော့ဤလို့ရတာလေးမျိုးတွေရှိပါတယ် Well, there are some yogis who practice by lying or by leaning against a chair, by sitting on a chair, leaning against a backrest. Now these sort of postures, perhaps you may not classify them as comfortable postures, but as luxurious postures. When you sit without having to lean on the backrest, you need a certain degree of physical effort to keep your body erect, to keep it from falling over. So too when you're walking. But when you're lying down, or when you are leaning against the backrest, sitting on a chair, that physical effort is missing. And because it's so luxurious,
in a short while, the mind becomes very relaxed and comfortable, and in no time at all, you find yourself asleep. Much worse, you sleep so soundly that you begin to snore. And you begin to create a nuisance. Vipassana atulai pian shin level down de bokulu, Mia China, Miani de Toyada and Nara Miade. Yo is a G, Pechi Snebody, Kayudwa the Ludwani Valuation 11 Yamajao. I didn't cook Jacha Vido, Yamia Lee, Lungla Budia Sayam, The next factor that will be conducive to development of tranquility of mind is trying to maintain a balanced effort in practice. This means that one should not be over-enthusiastic in one's practice. If you strive too hard, if you push yourself too hard, it can be very tiring and you miss your object. On the other hand, if you are too sloppy too, then you will not be able to get very far ahead in your meditation. Those who are overzealous in their practice can be likened to someone who is in a big hurry to reach the top of a mountain. And because they are in such a big hurry, they try to climb very quickly. But because the mountain is steep, they have to take so many rests that they rest more than they climb. And in fact, it will take them longer to reach the top. For those who are very sloppy in terms of exerting energy, then that too is not good. One would be like a snail crawling far behind. Another Kuara Sarada Kaya Pogala Priwajanata Sara Sarada Kaya Sura the Vogara Tumia Chinda Mounda Niseta de Bokuri. Era Sarada Kaya Boko Kovare Malura Janjo Yeset to body. Janjo Yeset de Bokuri in the Niloshi. See Jamu Kuijamu Miahu, Tia Subo Jimoni and Dani Janiara Amiahu, Era Muni, King in Nivar. Avoiding the company of bad-tempered or rough or cruel people can also be a positive factor leading to the arousing of tranquility. This is pretty obvious. If you hang around someone who is very hot-tempered and who is always nagging or scolding you, then how can you ever get peace of mind? Pasata Kaya Pugula Sivanata Sara, Edukoya Sepa, Ijamu, Shida Poko, Miweva. Then you have, if you are able to keep the company of those who have a calm and tranquil disposition, mentally and physically, then that will also help to bring about tranquility of mind. And also, Tadadi Motata Sara, Edi Pasati. The most in P. Pavoli, Miera Sika, Dino Bido, Suez Mia Boli, Uti Tava, Lipua Bale, Kuyosipa, Ijamuda, Yijida, Mimima,
ဒါကိုဥတည်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်မယ်ဆိုတော့ဆွဲဆွဲမြဲမြဲပေါ့လေဒီမှာလေးပေးပြီးတော့အလုပ်လုပ်ရပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်ပြောစီပါအေးချမ်းမှုလေးတွေရလာတတ်ပါတယ်အဲ့ဒါနောက်ဆုံးအကြောင်းပါပဲ Finally, if you always try to incline your mind to practice so that you can achieve tranquility and peace of mind, then your aim can also be realized. This of course means that you should be ever vigilant in activating mindfulness, and very naturally you will be filled with tranquility. So much for this afternoon.